Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Сколлегацәеи сареи ҳазхиоуп иахьа амш иалагӡаны Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы шәзеиҭаҳәара. Уаха ҳдырраҭараҿы. Алаҵа «Спутник V» 6000 доза ҳтәылахь иаагоуп. Уи иаахәоуп Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет ала. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра Гагра араионтә ҟәша аусзуҩцәа рҭархаразы аҽазышәара ԥырҟәҟәаауп. Аҟәатәи афымцеихшарҭа аусзуҩцәа азин рымаӡамкәа зыҩнаҭақәа рышҟа х-фазак назгаз рцәаҳәақәа хырҵәоит. Алаҵа «Спутник V» 6000 доза аагоуп ҳтәылахь. Уи аахәоуп Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет ала. Ҳтәыла ауааԥсыра алаҵа рзыҟаҵара иалагоит ҳазҭоу амчыбжь азы. Аԥсны анапхгареи агәабзиарахьчара аминистрреи ирылдыршеит зынӡа 30 000 доза авакцина «Спутник V» аиура. Уи раԥхьатәи ахәҭа Аԥсныҟа иаагоуп. Авакцина аиуразы хаҭала атәыла ахада Аслан Бжьаниа аицәажәарақәа мҩаԥигон. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа имҩаԥигоз аицәажәарақәа ирыбзоурала, 30 рҟынтә 6000 алаҵа актәи етап ала иааит Аԥсны аҳәынҭқаррахь. Уи иаахәоуп Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет аҟынтә. Уаҵәы ҳалагоит ҳара алаҵа ҟаҳҵара, зехьынџьара авакцинациатә пунктқәа ахьыҟоу, убра ҳалагоит ишахәҭоу, ԥхьангьы ишыҟаҳҵоз еиԥш, абыржәы убри мҩаԥаҳгоит. Аҟәа иҟоу Урыстәылатәи амобилтә госпиталь аусура иалагеижьҭеи 1600-ҩык инарзынаԥшуа акоронавирус чымазара зыдбало ҳтәыла ауааԥсыра аднакылахьеит. Иахьазы уаҟа аҽыхәшәтәра иахысуеит 90-ҩык, ргәабзиара шьақәдыргылахьеит 470-ҩык. Амобилтә госпиталь ашҟа ҳтәыла араионқәа зегьы рҟынтәи ацхыраара лас амашьынақәа рыла ачымазцәа наргоит. Иааиԥмырҟьаӡакәа аҳақьымцәа уахи-ҽни ачымазцәа рыдыркылоит, имҩаԥыргоит ПЦР анализқәа. Урҭ арахь иааргоит ақалақь алабораториақәа рҟынтәгьы. Анаҩс анализқәа рҭак ҩаԥхьа шьҭыхҟа идәықәырҵоит. Зынӡа амобил агоспиталь аусура иалагеижьҭеи имҩаԥыргахьеит 8000 инареиҳаны еиуеиԥшым аклиникатә ҭҵаарақәа. Амобилтә госпиталь аҿы аҽыхәшәтәразы 100-ҩык рҭыԥ ыҟоуп, иаҭаххар, даҽа 50-ҩык рҭыԥ аздырхиоит. Ара аус руеит 100-ҩык инарзынаԥшуа арратә ҳақьымцәа. Агоспиталь еиқәыршәоуп ҳаамҭазтәи амедицинатә мыругақәа рыла, иара убас ирымоуп иахәҭоу ахәшәқәа зегьы. Уажәы ҳаиасуеит Гагра араион аҿы иҟалаз ахҭыс ахь. Азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа заа еиҿыркааз аусмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны ацәгьоура иалахәыз рхаҭарақәа шьақәыргылан. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура изланацҳауала, аԥҵара 16 ашьыжь асааҭ 7 рзы Гагра ақалақь Арӡынба имҩаду аҿы амилициа аусзуҩцәеи Бзыԥҭа аҳаблаҿы инхо ҩыџьеи рыбжьара аиҿахысра ҟалеит. Убри аан иԥсҭазаара далҵит Амир Феликс-иԥа Кетиа. Омар Ремзи-иԥа Ҳагәышь ахәра иоуит. Уи ахәышәтәырҭахь днагоуп. Аус аилыргаразы аспециалистцәа аҭҵаарақәа мҩаԥыргоит. Абџьар експертизахь ишьҭуп. Оператив ԥшаара аусмҩаԥгатәқәа ирыцҵоуп. Гагра иҟалаз ахҭыс инамаданы, атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба араион даҭааит. 2016 шықәса рзы Жәлар Реизара адепутатцәа асаби зцәа далашәаз аԥҳәыс лыхшара аиура аиԥмырҟьаразы азакәан рыдыркылеит. Уи аиҭакрақәа ралагалара иазкны ауаажәларра рпалатаҿы аиԥылара мҩаԥысит. Апалата алахәылацәа даҽазныкгьы аҳәара ҟарҵоит адепутатцәа уи азакәан ахәҭаҷ аԥсахрақәа аларгаларц азы. Аиԥылара иалахәын аҳақьымцәагьы. Аиԥылара аартуа ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Гәлиа Қьычба илҳәеит ари азакәан апроект аиҭакра аларгаларц азы акырынтә Жәлар Реизара ахь ажәалагала шыҟарҵахьоу, аха макьана уи шлыцәшәадоу. Ари азҵаара ганк ала иахәаԥшит. Ҳара ҳа ҳахь ауаажәларратә палатахь, егьырҭ еиуеиԥшым аҳәса реиҿкаарақәа рахь изныкымкәа ашшыԥхьыӡқәа рыманы иаҳзаауан аҳәсақәа, избан акәзар, абри амедицинатә иара ҟазшьала лара абри ахшара аиура налзыцәгьоуп. Лара лгәабзиара ари ашәарҭа иҭанаргылоит. Аиԥылара иалахәыз ирҳәон аԥҳәыс лзинқәа шеилаго, уи адагьы лыԥсҭазаара ашәарҭара ишҭагылоу. Хәышықәса иалагӡаны ииз рхыԥхьаӡара рацәамхеит, аха убри аан зыԥсҭазаара иалҵыз анацәа ҟалеит, рҳәон дара. Аминистррагьы убри иадгылон. Даргьы рԥышәала, даргьы рпрофессионалтә зинқәа рыла абри азакәан иаҿагылеит, аха убырҭқәа, егьырҭқәа зегьы иамыхәаԥшӡакәа, абас азакәан рыдыркылеит. Иаҳҳәап, ари уажәтәи апарламент маҷк еилахоуп, ижәбоит, нас, иҟоу ахантәаҩынтәарақәа. Убри азакәан ахь имгьежьыргьы, зегь дара роуп, ҳаԥхьаҟа иҟоуп адепутатцәа ҿыцқәа, ҳара ари азҵаара зегь дара роуп, еиҭа ҿыц иқәҳаргылоит. Асаби зцәа далашәаз аԥҳәыс лыхшара иура аиԥмырҟьаразы азакәан ахәҭаҷқәа аиҭакра ихымԥадатәины иалагалатәуп, мап анакәха, аҭагылазаашьа уадаҩхоит ҳәа азылыԥхьаӡоит Гагра араион аҳәса рассоциациа ахантәаҩы Людмила Лолуа. Лара еизаз дырзаԥхьеит мызқәак раԥхьа уи атемала илҩыз астатиа. Уаҟа лара хәҭа-хәҭала дазааҭгылеит аспектқәа зегьы. Аҳақьымцәа ракәзар ирҳәон, азакәан анрыдыркылоз ргәаанагара аӡәгьы дшазымҵааз. Зцәа зтәымкәа иҟоу ан лгәабзиара ашәарҭара иҭагылазаргьы, уи леиԥырҟьара азин ҳамам, лҳәеит аҳақьым Оксана Ҷаҭанааԥҳа. Аиԥылара иалахәыз ирҳәон, асаби зцәа далашәаз аԥҳәыс лыхшара иура аиԥмырҟьаразы азакәан адкылараан азҿлымҳара зырҭоз адемографиа аизырҳара шакәыз, аха хәышықәса иалагӡаны аиҭакрақәа ҟамлеит, убри аан аԥҳәыс лзинқәагьы еилагоуп, амедицинатә рбагақәа рыла азакәан аиҭакра алагалатәуп, лҳәеит ауаҩы изинқәа рыхьчара знапы иану Асида Шьаҟрылԥҳа. Избан абри Аԥсны абри абасҟаара ҳалацәажәаратә изыҟарҵеи? Убри ауп сара зҵаарас исымоу, избанзар, уи аԥсуарагьы итәӡам, ибықәыз аԥсуара ҟазшьас ианамаз, ауаҩы игәабзиара, игәыхьчарагьы хьаас иҳамамкәа аиныҟаз. Схы рханы адепутатцәа рахь исҳәоит, ҳадмырҳәацәакәа убри азҵаара иазыхынҳәны ирӡбарц азыҳәан. Ҳара, сгәы иаанагоит, уи аҳәараҵас иҟаҳҵап ҳакәӡам. Уи ҟазшьа змам, ԥсыхәа змам усуп, иԥсахтәуп абри азакәан. Аиԥылара иалахәыз иазырыԥхьаӡеит Аԥсны адемографиа аизырҳаразы аҳәынҭқарра аҟынтәи аҭаацәа ацхыраара рырҭалароуп ҳәа. Усҟан ҳмилаҭ аизырҳара азҵаара арҽеира алшон ҳәа азгәарҭеит аиԥылараҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа дырԥылеит Аԥсны анаукақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуеи аекономикеи азини ринститут аиҳабы Заур Шьалашьааи. Аиԥылараҿы иазааҭгылеит аекономика азҵаарақәа. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра Гагра араион Пицундатәи аҟәша аусзуҩцәа Урыстәыла атәылауаҩ Дмитри Ефремов иԥшааразы аусурақәа мҩаԥыргоит. Абри атәы анацҳауеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Аԥҵарамза 2 рзы Пицундатәи амилициа аҟәшахьы Ефремов дшыӡыз ала иан арзаҳал алалҵеит. Ефремов ԥсшьара ҳәа Аԥсныҟа дааит. Аамҭала иара Алаҳаӡы қыҭаҿ дынхон. Жьҭара 30 инаркны ихабар ыҟамызт. Амилициа аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аԥшаарақәа раан Дмитри Ефремов имаҭәақәа амшын аԥшаҳәаҿы ирбеит. Иара убас аҭыԥ аҿы иҟан Ефремов ипаспорти ителеи. Аамҭала дахьынхоз иԥшаауп имаҭәақәа, иара убас 98 000 мааҭ аԥара. Араион прокуратура аусзуҩцәа аусҭҵаара мҩаԥыргоит. Аӡынра ааигәахацыԥхьаӡа афымцалашара ақәыӷәӷәара еиҳа-еиҳа ишьҭыҵуеит. Уи зыхҟьо амзызқәа маҷым. Уажәы Аҟәатәи афымцеихшарҭа аусзуҩцәа зыҩнаҭақәа рышҟа хфазак рнагара азин змамыз рцәаҳәақәа хырҵәоит. Ари аус шеиҿкаау атәы Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿы. Азин рымаӡамкәа аҩнаҭақәа рышҟа хфазакны иҟоу афымцалашара аҿазкуа рышҟа инеиуа ацәаҳәақәа рыхҵәара иалагеит Аҟәатәи афымцеихшарҭа аусбарҭа аусзуҩцәа. Дара ирыцуп астандартқәеи ахархәареи атехникатә хлаԥшреи рзы адепартамент ахаҭарнакцәа, аенергетикцәа афымцацәаҳәа ахҵәара иалагаанӡа аԥшәмацәа ргәы рҽанырҵоит. Иреилдыркаауеит хфазак мҩанызго ацәаҳәа аҿакразы азин шрымам. Анаҩсоуп аусура ианалаго. Убри ашьҭахь ирыҩуеит акт. Ари ашәҟәы аԥшәмацәа рнапы рандырҵоит. Ари аус амҩаԥгара изалагаз афымцалашара ахархәара акыр иахьышьҭыҵыз ауп. Уи иахҟьаны афымцеихшарҭақәа русура анеиԥҟьо шыҟоу еиԥш, убасгьы ацәаҳәақәа аӡыҭра иалагеит. Иахьа убри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟоуп. Аҟәа ақалақь амацара акәӡам, Аԥсны зегьы иҟоуп. Иахьа ҳатрансформаторқәа зегьы тҟәацуеит, иахьа ҳлиниақәа зегьы абылра иаҿуп. Абри ҳаҿижьҭеи хәыҷык ҵуеит, аха аилкаарагьы хәыҷык имаҷхазар ҟалап, аха ҳауаажәлар абри еилыркаароуп ҳа ҳазҿу, ажәлар ирыхәоуп ҳазҿу. Ииашамкәа дара рхала инаганы иаҿаркуеит, зегьы еилаҟәаҟәаны иҟарҵеит. Аамҭа Изаҳҭазгьы ыҟоуп, ҩынтә-хынтә ҳахааихьагьы ыҟоуп, жәантә ҳахааихьагьы ыҟоуп, аха иргәаԥхаӡом, усгьы аԥсуаа ҳшыҟоу жәдыруеит, иахьеи уаҵәи ҳара иаҿыҳамхартә ԥсыхәа ҳамаӡам, ҳатрансформаторқәа абылра иаҿуп. Абри аҩыза аҭагылазаашьа аныҟала, иахьа иаҿыҳамхар, уаҵәы зынӡа лашарада уаанхоит. Абри зегьы еилкааны, пату еиқәҵаны, ҳазегьы абас ианыҟаҳамҵа, аамҭа хәыҷык ицәгьахоит, уаҵәы лашарада иаанхар ҟалоит. Убри ҟамларазоуп иахьа абри алашара аҿыхрагьы ҳзаҿу, ахԥатәи афазагьы зыҿаҳхуа, ажәлар раԥхьаҟа хәыҷык иманшәалахозар ҳауп. Иазгәаҭатәуп афымца нхамҩа аусура азҵаарақәа рзы Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба есымчыбжьа аенергетикатә комиссиа аилатәара шымҩаԥиго, уи иалахәуп азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәагьы. Аенергетикцәа изларҳәаз ала, уажә изҿу русурақәа нарыгӡоит рхала, аха џьара аимак ҟалар, адырра рырҭоит амилициа аусзуҩцәа. Аҟәа ақалақь аҿы азин рымаӡамкәа афымца цәаҳәа аҟнытә хфазак аҩныҟа иназго рышьақәыргыларазы аусура иаҿуижьҭеи ҩымчыбжьа ирықәуп. Ари аамҭа аҩныҵҟала 120 џьара ацәаҳәақәа хырҵәахьеит. Аҟәатәи афымцеихшарҭа аусбарҭа аиҳабы Ҭемыр Џьынџьал иҳәеит, ацәаҳәақәа рымч амаҷхара зыхҟьо ишреиуоу ауааԥсыра акриптовалиута ҟаҵага амыругақәа ахьықәдыргыло, убри анаҩсгьы ауадақәа фымца лашарала идырԥхоит, афатә аҟаҵараҿы рхы иадырхәоит. Абарҭқәа зегьы анеицылалак, афымца лашара амчхара маҷхоит, уи иахҟьаны идырцәалар акәхоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳдырраҭара хыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, абҵарамза 17 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп. Уахынла 4, 10, ҽынла 12, 17 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 16 градус. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Ҽаџьара ишәымган.